E Palabra di Dios ta bisa den e buki di Echonan kapítulo kuater, versíkulo diesdos, I no tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Mi kier a invitá bo awor pa kaminda ku bo ta, baha bo kabes, sera bo wowonan i ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Tata Todopoderoso, ounke mi no tin forsa mas, ounke mi ta hopi kansá, ounke mi tin gana di entregá, ounke mi ta kansá di traishon, ounke mi ta fadá di asina tantu hipokresia, ounke mi ta rondoná di hendenan falsu, ounke tur porta ta serando pa mi, ounke mi no ta mira salida, ounke mi no sa mas kiko pidi, ounke mi no sa mas kon pa resa, ounke tin biaha mi ta sinti Dios leu for di mi, ounke ku mi enemigunan ta persiguí mi, i ounke mi a wòrdu saká for di kas, ounke mi futuro ta mustra skur, ounke mi a pèrdè trabou, ounke tur mi bon amigunan a bandoná mi, ounke mi no sa mas, o mi Dios, mi ta sigui resa den e nòmber di Hesus, pasobra no tin salbashon den ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual hende mester wòrdu salbá. E nòmber di Hesus tin poder i mi ta alabá i mi ta glorifiká e nòmber di Hesus awor i pa semper te den tur eternidat. E nòmber di Hesus por transformá. E nòmber di Hesus por liberá. E nòmber di Hesus por sana. E nòmber di Hesus por pordoná. E nòmber di Hesus por duna mi pas meimei di tur mi problemanan. Ta p'esei mes, ta riba e nòmber di Hesus mi ta yama awe, pa mi por haña forsa, pa asina ei mi por bringa i lucha kontra tur e forsanan di skuridat ku ta rondoná mi. Danki, mi Dios, danki, Hesus, pa e viktoria ganá den e nòmber di Hesus. E nòmber di Hesus tin poder, i ta p'esei mes mi ta sigui resa te ora ku algu sosodé, pasobra mi ta pidi den e nòmber di Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move Huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.